Ystod tu ôl I gwylym, gydion I lawr yn I fraich yna. A'r beth oedd e'r fan bost ma'n dod. Nes y cynnig yn nes, a fy'n gweud dirau gwylym, dirau o'na. Ond yn dal I ystod. Sgwrs bod chi ofn o perig gael eich lla. Oedd ni yn wir. Gan y faniau yma, yn dweud. Dwi ddim yn cofio dim teimlad o ofn. Ond dwi'n cofio nerfusrwydd cyn y peth. Wrth gerdded I lawr o'r caffe, o'n caffe lawr fyny Hel y Wig a lawr stryd y bont. Ond dwi'n deimlo nerfus a un o'r beth I dechrau, o'n i'n dim mwynhau, ond o'n i'n byw peth. A falle bod yna beth I bod yn ifanc ydy, dych chi'n byw yn gryfach. Dych chi'n hen, dych chi'n adleisio pob profiad rwysyd. Dych chi'n creu profiadau newydd ydych. Dwi'n meddwl bod yna chwerwyd ar rhwystredigaeth mawr iawn. Lot fwy na da ni'n gofio erbyn hyn, dwi'n siŵr. Ynglyn â ffaith nad oedd pobl eraill ddim yn gweld beth oedden ni'n weld. Bod yr iaith yn mynd I farw, bod y fewn lifiad yn dechrau. A bod chi'n cael eich galw'n Welsh extremist a hamddymuno y gorau i'ch iaith eich hun. Oedd hwnna, oedd darllen pethau fel Western Mail. Oedd na golwm gan y junior member for Treorci. Oedd yn bob wthnos bron yn dweud bod yr iaith Gymraeg yn mynd I farw, lle be oedd pwynt ac yn y blaen. Oedd jyst y peth cyson difrawder a dirmig yn iselhau chi. A chitha'n dod o ardal lot honno ni, ardal Gymraeg, gwybod yn ymwybodol o ddiwylliant cry a beth oedd gwerthriaeth Gymraeg yn bed. O'ch chi'n gorfod dadla o'r bobl a cael eich galw'n extremist, oedd hynny yn troi chi yn extremist. Ac yn, felly y diwrnod yna I mi, oedd yn waredigaeth yna.